diatu ka ngiga daun riang. Kumbai orang daun riang kena ngulai ikan, kena ngulai tekuyung, kena ngulai macam-macam. Diatu bisi ba daun riang ba tu. Iya ke muda. Tu daun riang. Iya tu pun riang tu kumbai orang pun riang. Okey zoom beri di zoom. Kumbai orang pun riang tu. Okey. Tu dambi ari tu daun riang. Kumbai orang daun riang. Okey. Anang salah daun mega. Ti salah daun iya ukai daun riang iya ngasuh miang ga. Ha tu daun riang. Iya ke muda beketu dipilih orang daun riang ke muda beketu. Kena ngulai tekuyung, kena ngulai uhh ikan laban iya bisi masam-masam. Betu okey. Kitai perlu agi agi meda daun riang kena kitai ngulai ikan. Agi ngiga daun riang ke muda okey. Daun riang ditu mit. Ti kitai meda ba kapit besai daun riang meda ba kapit. Ditu pan bisi tekuyung belah tu belah batang nya bisi tekuyung mayuh tekuyung dia. Okay. Okey, jimat-jimat nya. Enti nguji ngiga gunung ditu, kedai kanan bukit Kuyung dua batang ditu ai Serabai tu. Laban suba kandang ngiga Kuyung tu, tu ba ulu pendai kami enda jauh. Nah, tu kuyung. Kuyung panjai, okey. Kuyung panjai bisi ditu. Nah, bisi mega kuyung tu. Min, mit, ngiga kuyung. Ya tu tekuyung ulih kami. Nya tekuyung, okey. Bisi ulih tekuyung. Kadang-kadang tekuyung tu bisi ba batang nya tekumbai ra tekuyung rau tu. Ya bisi ba rau beketu. Ya ukai baka kitai ka ngiga tekuyung pasang. Ya kita tekuyung rau tu ya dalam ai, tusah ngiga. Oh ya. Ya ba rau beketu. Okey, tekuyung ba rau. Okey. Nya ya dikumbai tekuyung rau. Laban ya ba rau beketu. Ngapa ke kambut utai ngapa. Pedis ka ngiga tekuyung. Tekuyung rau tu chukup pedis ngiga iya. Okey. Okey, stop. Tu kitai agi ka ngiga daun riang kia. Okey, licin tu. Lagi ti MC terap lagi. Anang ketawa ti MC terap au. Pedis terap kia, enda macam licin tu. Aduh. Aduh, licin lah nya. Aduh. Habis basah MC, basah ngiga daun riang. Okey. Laban ditu, tu daun riang mayuh ditu kena ngambi saya uga licin amat. Mayuh daun riang sebab tu semua daun riang magang, daun riang muda. Selamat ditu. Sampai aku labuh nya. Kelicin nanti enda tebak batang nya. Takut mega enda bisi snack. ditu. Lalu suba bilik aku meli tekuyung. Tekuyung rau tu pedih giga ari tekuyung pasang. Kadang-kadang enti ai kiru baru iya ada peda. Okay, enti dah boleh daun riang, kuyung. Minit pama meh. Kita lagi giga. Giga kuyung ditu. Bisi rau. Ah nya iya tekuyung. Ah. Begetu meh ngiga iya. Okey. Ah nya agi. Ah bulih tekuyung. Ah tekuyung rau. Ukai nyamai ngiga tekuyung tu laban iya enda deh peda. MC laban ngambi ruas tadi lalu ngiga tekuyung nyadi nadai sarang tepasa kitai ngena topi MC muka topi dulu ok endur nyimpan tekuyung enggau nya laban ditu tetemu ke tempat endur tekuyung tekuyung iya ka ba rau ke beketu ok. Ukai nyamai ka ngiga tekuyung rau. Ha tu ya. Tu meh kerja MC maya agi agi bujang suba selalu ngiga lauk ngiga nya ngiga tekuyung nyelam belah nya ulu kin enggau tempat kami. Haa da tekuyung mayuh tekuyung ulih MC. MC nadai mai plastik nadai mai uhh raga nadai mai uhh nama-nama. MC cuma bawa. Topi sebab tadi ambil bulu ruas untuk ikan. Okey. Ah banyak di sini. Ah tuyung. Sampai topi MC pun oh, MC pakai topi lagi, okey. Simpan tekuyung, okey. Ni sudah berapa banyak ni tekuyung dapat. Ah. Kita akan cari lagi tekuyung ni kan. Tekuyung ni siput sedut, okey. Di sekarang MC mencari dia di Ain Tabai. Location dia Ain Tabai ke? Susah mau cari kita guna tangan saja. Sebab ini memerlukan apa? Memerlukan kemahiran juga ke untuk cari kuyung. Dia di bawah daun-daun kuyung ni. Susah, susah juga cari dia. Okay? Ha, kamu tengok kan? Pakai tangan saja, jari saja baru dapat. Kita nak ngiga mayuh sekali selawat sama meh. Okay. Okay. Ha, tu lagi sama meh. Tekuyung tu malam hari baru kita ngiga ya. Senang gigi ngiga ya. Jadi siang hari terpaksa kita ngiga ya dalam rau, okey. Ah tu ditu bisi. Weh, rau rau buah. Ah. Daun ya apa mah meh? Memang mayuh. Dia ngiga, dia ngiga ke ah rau ditu. Wah, bisi ditu mayuh ba puchuk kayu tu. Ah, tu ya. Okey, lagi kita ngiga lagi ba ujung batang tu. Kuyung rau tu paling susah digiga. Okey. Oh, batu tu kat kuyung rau. Okey. Kayu juga ditu. Yang rau tu boleh ngama-ngama, okey. Rasa-rasa dia macam batu baru dapat ke. Ha, lagi ada banyak sini. Di tangan saya ni. Ada lagi. Ha. Kami orang dulu-dulu kan suka cari dia. Oh, besar itu. Okey dah. Okey. Cukuplah. Ini. Ha. Ini banyak nih. Tiada plastik, tiada apa untuk MC simpan. Ini sama ini. Oh, memang okey. Mantap. Okey dah.